there should not be any discrepancy in between. So at first, I would like all of you to have your notebook and pen along with you so that after the speaker finishes, you can raise questions. In between, we request you not to put up any question as it will disturb the speaker and it will also not be good because it will create hassle in between. So try to ask your question after the session. सेशन के बाद जैसे ही स्पीकर फिनिश कर दे बोलना, फिर आप स्टार्ट कर सकते हो, फिर आप अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हो, बट उससे पहले आप अवॉइड करना सो दैट स्पीकर कंटिन्यूअसली बोल सके. दैट्स व्हाई टेक अ नोटबुक एंड पेन. The second most important thing is that keep each and everything on paper so that it will help you to get the maximum out of the session. Session से ज़्यादा लेना है तो ज़्यादा लिखना पड़ेगा और अच्छे से सुनना पड़ेगा. That is the thing. Keep your ears open and eyes as well. कान तो ओपन रखने ही है, आंखें भी ओपन रखनी है so that you could also learn how to use body language in a proper manner. So thank you so much everyone. So today, before the session begins, I would like to speak about the speakers who are going to present over here. So today at first, the session is going to be on a very wonderful topic, which is a cause of tension for all of us. बहुत ज़्यादा सुन के टेंशन हो जाती है इस टॉपिक के बारे में. क्या होता है सर? टेंस क्या होता है सर? क्या मतलब टेंशन इतना कर रखा है टेंस ने, इसको हटाओ सर ग्रामर से. आई गेट सो मेनी क्वेश्चंस फ्रॉम पीपल कि सर क्या टेंस को हटा सकते हैं क्या, बहुत टेंशन देता है. बट एज यू नो दैट there are two things which we do not choose. In fact, three things. We cannot choose our parents, we cannot choose our teachers, and we cannot make rules in grammar as well. We cannot change the rules of grammar as well. So of course grammar is there and so the tenses are. So today let me talk about the speakers. There are two speakers for the day. The first one is of course one and only Miss Geeta. She is a future entrepreneur. She started her journey from very basics. बहुत बेसिक से उन्होंने इंग्लिश को सीखना शुरू किया है. शी इज स्टिल लर्निंग बट शी हैज डेयर्ड टू कम ऑन दिस प्लेटफॉर्म एंड स्पीक विथ ऑल ऑफ यू. बेसिक स्टूडेंट है बट हिम्मत करके वो आई हैं आप सब लोगों को अपना नॉलेज शेयर करने so that you can learn from her. She is an experienced lady. She is with us since past 2 months and she is doing a great job. So she will be talking about the tense, followed by Miss Ankita. Miss Ankita is an intermediate speaker. She is also a wonderful student that we have so far. And she is also going to clarify your doubts pertaining to tense. So be till the end. Meanwhile, Miss Ankita is going to start the session, followed by. So meanwhile, okay, so Miss Geeta is also there. So she was facing some issues actually. So right now, Miss Geeta is also there. So at first, Miss Geeta will start, and later on, the charge will be taken by Ankita. So they will be using both Hindi and English. ये लोग हिंदी इंग्लिश दोनों यूज करेंगे. तो बिल्कुल अच्छे से शांत होके इनको सुनना है. सीखने आए हो आप लोग, टाइम निकाल कर आए हो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है. यू आर गिविंग योर वैल्यूएबल टाइम. सो टाइम से इंपॉर्टेंट एसेट कुछ नहीं है. सो आप टाइम लेकर आए हो तो बेस्ट लेकर जाना है यहाँ से. ओके. सो so okay, yeah, here Miss Geeta is. Miss Geeta, can you hear me? Yes, sir. Okay, perfect. So Miss Geeta has arrived. So she is the speaker of the day. And after that, Miss Ankita will be the speaker. So Miss Geeta, now the stage is yours. Ab stage aapka hai. So 1, 2, 3, let's begin this gala. Yes, Miss Geeta, thank you. Thank you, sir. Hello, everyone. I am Geeta. My friend Ankita along me present here to discuss about present today. So, without wasting a single minute, let's talk about present tense. Present tense are divided into 4 parts.
present indefinite, present continuous, present perfect continuous. So present indefinite जितना सिंपल दिखता है उतना है नहीं. हम अपनी लाइफ में हर बात को इसमें कह सकते हैं, पर पहले हमें इसके बारे में जानना होगा. So let's talk about present tense. What is present tense? It's your daily routine, your action, habitual, universal truth, regular activity. So identification is है, हा, ही, हूँ. Example, वह स्कूल जाता है. He goes to school. वह खाती है. She eats. वह खेलते हैं. They play. हम पढ़ते हैं. We read. So let's talk about negative. I don't like to speak negative. I'm very gratitude for my mentor Miss Anita ma'am and Arindam sir, जिन्होंने मुझे सिखाया always be positive. So I don't like negative. So जैसे मेरी बेटी आती है, बट नेगेटिव में हमें बात तो करनी पड़ेगी. वो आती है, बोलती है मम्मा ये कर दो, वो कर दो. तो जैसे मैं कहती हूँ बेटा आप ऐसे करो, तो बोलती नहीं मम्मा मुझे नहीं करना है. सो नेगेटिव सुनने की भी आदत हो गई है. पसंद नहीं है तो सुनना तो होगा ही और बोलना भी होगा. सो लेट्स टॉक अबाउट नेगेटिव सेंटेंस. मैं फॉर एग्जाम्पल मैं आपको नहीं सुनता हूँ. आई डोंट लिसन यू. वह मुझे पसंद नहीं करता है. He does not like me. वो नहीं खेलते हैं. They don't play the football. नेगेटिव पॉजिटिव बातें कर ली है. सो क्वेश्चन आंसर भी तो पूछने हैं ना. सो लेट्स टॉक अबाउट इंट्रोगेटिव सेंटेंस. क्या हम इंग्लिश बोलते हैं? फॉर एग्जाम्पल, क्या हम इंग्लिश बोलते हैं? Do we speak English? क्या वह लेटर लिखती है? Does she write letter? क्या वे रोज अध्ययन करते हैं? Do they study daily? So अब हमने क्वेश्चन आंसर कर लिए, नेगेटिव भी बोल गए, पॉजिटिव भी बोल गए. तो अब हमें हाँ ना में या क्वेश्चन आंसर में भी तो जवाब मिलने चाहिए ना. So जैसे कि मैं मम्मा हूं और मुझे तो आदत है, मेरी बेटी बोलती है मम्मा मैं नहीं करूंगी, क्या मैं ये करूं क्या ना करूं. मेरा बेटा भी ऐसी बात करता है मुझसे. सो आदत हो गई, मैं इस चीज की हैबिचुअल हो चुकी हूँ. सो लेट्स टॉक अबाउट नेगेटिव इंट्रोगेटिव. क्या मैं सुबह नहीं उठती हूँ? डोंट आई वेक अप इन द मॉर्निंग. क्या वह सच नहीं बोलती है? डज शी स्पीक ट्रूथ. क्या आप उसे बुरा भला बोलते हो? Don't you speak ill of him. And so let's talk about present continuous tense. Present continuous tense. The thing is happening right now. It's called present continuous tense. जो हम वर्तमान में कर रहे हैं. जैसे आज सुबह मैं उठी तो मेरे हस्बैंड बोलते हैं मुझसे, गीता जी आज नाश्ते में आप क्या बना रहे हो? सो मैंने बोला मैं नहीं बना रही हूँ, आज आप बना रहे हो. सो उन्होंने बोला एज यू विश. सो आज नाश्ता वो बना रहे थे, हम खा रहे हैं. सो लेट्स एंजॉय. हमने इस चीज का बहुत एंजॉय किया और बैलेंस बनाने के लिए लाइफ को ऐसा चलता रहता है. तो लेट्स टॉक अबाउट प्रेजेंट कंटिन्यूअस पॉजिटिव सेंटेंस. सो फॉर एग्जांपल आइडेंटिफिकेशन ले लेते हैं. आइडेंटिफिकेशन रहा है, रही हूं, रहा है, रहे हैं. जैसे एग्जांपल
मैं बाजार जा रहा हूँ, आई एम गोइंग टू मार्केट, तुम्हें बुखार आ रहा है, दे आर, तुम्हें बुखार आ रहा है, यू आर सफरिंग फ्रॉम फीवर, दे आर प्लेइंग, वे खेल रहे हैं, वह खाना बना रही है, सी इज कुकिंग द फूड। जैसे मेरी बेटी हमेशा बोलती है नेगेटिव नेगेटिव नेगेटिव, मैं उसकी इस आदत से बहुत बहुत परेशान हूँ। सो आपके पास कोई सोल्यूशन हो तो मुझे बताइएगा जरूर लास्ट में। सो लेट्स टॉक नेगेटिव इन प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। तुम दूध नहीं पी रहे हो, यू आर नॉट ड्रिंकिंग द मिल्क। मैं एक पत्र नहीं लिख रहा हूँ, आई एम नॉट राइटिंग अ लेटर। वह नहीं खेल रहा है, ही इज नॉट प्लेइंग। सो अब हमने नेगेटिव भी बात हो गई, पॉजिटिव, इंट्रोगेटिव, कॉन्टिन्यूस, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस, इंट्रोगेटिव। जैसे कि आप जानते हो शादी पार्टी का ओकेजन चल रहा है। मैं आज दोपहर को बैठकर सोच रही थी कि मुझे मेरी फ्रेंड कॉल करती है और बोलती है कि सीमा जी, गीता जी, आपको पता है हमारी फ्रेंड सीमा जी की शादी हो रही है इस मंथ। सो मैंने बोला हाँ हाँ मुझे पता है। तो कहती है आप शॉपिंग के लिए नहीं आ रही हो। मैंने बोला हाँ हाँ आज मैं सेंट्रल मार्केट जा रही हूँ। सो उसने पूछा आप क्या ले रही हो शादी पार्टी के लिए। मैंने बोला मैं लहंगा ले रही हूँ। फिर मैंने पूछा आप क्या ले रही हो। उसने बोला कि मैं इंडो वेस्टर्न ड्रेस खरीद रही हूँ। सो आप जानते हो कि ये सब प्रेजेंट ही तो है, जो हमारा हम बोल रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं। सो हम, आप जानते हो कि हमें शॉपिंग में कितनी खुशी होती है हम लेडीजों को, लड़कियों को। सो इस चीज के लिए हम बात करते हैं। अब लेट्स टॉक टू अबाउट इंट्रोगेटिव सेंटेंस। तो क्या वह नाच रही है, इज शी डांसिंग। क्या आप यहाँ आ रहे हो, आर यू कमिंग हियर। क्या वे संडे को क्लास अटेंड कर रहे हैं, आर दे अटेंडिंग संडे क्लास। चलो अभी तक हमने हाँ ना पर बात की, अब हम बात करते हैं दोनों पर, इंट्रोगेटिव नेगेटिव। सो लेट्स टॉक अबाउट नेगेटिव इंट्रोगेटिव। फॉर एग्जाम्पल, क्या आप घर में नहीं रह रहे हो, आर नॉट यू लिविंग इन द हाउस। क्या सीता गाना नहीं गा रही है, इज नॉट सीता सिंगिंग अ सॉन्ग। सो नाउ आई वुड लाइक माय कॉलिंग मिस अंकिता टू टेक द चार्ज। थैंक यू। Thank you, Gitaji. You explained it tremendously. I hope you all guys are enjoying the session. Miss Gita is having so much humor in her speech, so I think you guys are enjoying. Like Bhagavad Gita has all the solutions for problems. Gita ji, you have the solutions for the tenses. Let's perfect बनना सबको अच्छा लगता है, पर perfect सब बन नहीं सकते, और perfect बनने के लिए हमें बहुत कोशिश करनी पड़ती है। जैसे एक शेफ अगर अपने डिश को परफेक्ट बनाना चाहता है तो उसमें वो क्या क्या डालेगा, नमक डालेगा, चिली पाउडर डालेगा, उस खाना को थोड़ा मसालेदार बनाएगा, तभी तो हम खाना को परफेक्ट बोलेंगे। वैसे ही इस टेंस वाली डिश को मैं थोड़ा परफेक्ट बनाने के लिए कुछ मसाले ऐड करने वाली हूँ। तो हम शुरू करते हैं अपनी जर्नी। लेट्स स्टार्ट अ जर्नी टू बी परफेक्ट एंड लेट्स टॉक अबाउट प्रेजेंट परफेक्ट। Okay, present perfect. It speaks about the portion of time which is started few minutes, few hours, or few years back, but it finished now and have a perfect result. We have the result and its evidences also. This is the definition of present perfect. We all know about the definition, but some people have hardness in their use of present perfect. There is some problem in the usage of present perfect. So let's talk about the usage of present perfect. We use present perfect to express the things we have done in our life, to express the number of time you have done the work, to express recently completed actions, to express the situations that started earlier but that is true now also, to express present result also.
These are the uses of present perfect tense. We can use present perfect tense in these cases. As Gitaji said, in everyone's life, we have positive, negative, and diplomatic situations. Diplomatic in the sense there is so many questions in our mind. We have to solve them. So first of all, we will go for positive sentences. Before that, I want to tell you some important points about the structure of present perfect. In present perfect tense, we use two auxiliary verbs. One is has, another one is had. Has, in case we use has in the sentences where we use the subject third person singular number. Third person singular number, that means he, she, it, and all the naming words. Naming words means like we say the names Ravi, Syam, Gita, Rita, Sita. These all are the naming words. Next comes the use of have. Have we use in case of all other subjects like I, we, they, you. In these subjects, we use the auxiliary verb have. Let's go for the positive sentences. I have lost my job. मतलब मैंने अपना जॉब खो दिया. मतलब अभी इस वक्त मेरे पास जॉब नहीं है. वो काम पहले खत्म हो चुका है. Next comes I have read half of the book. मैंने बुक का आधा पढ़ लिया. फिर John has missed the bus. John ने अपना बस मिस कर दिया. फिर You have washed your car. तुमने अपना कार धो दिया है. They have been to Paris. वो लोग पेरिस जाके आ चुके हैं. देन नेगेटिव, सच में गीता जैसे बोल रहे थे, नेगेटिव बोलना किसी को पसंद नहीं है, पर सब तो ऐसे तो सब कुछ पॉजिटिव में नहीं हो सकता ना. कभी कभी हमें नेगेटिव बातें करनी पड़ेगी. तो लेट्स टॉक अबाउट नेगेटिव सेंटेंसेस. यू हैवंट डन दिस. तुमने ये काम नहीं किया है. हमने आज काम नहीं किया है. वी हैवंट डन द वर्क. यू हैव नॉट सपोर्टेड मी. तुमने मुझे सपोर्ट नहीं किया है. तुमने मेरा साथ नहीं दिया है. मतलब तुमने पास्ट में जब मुझे जरूरत थी कुछ देर पहले, तुमने मेरा साथ नहीं दिया है. मतलब ये काम खत्म हो चुका है. रिसेंट पास्ट में खत्म हुआ है. दे हैवंट प्लक्ड द फ्लावर. वो लोग ये फ्लावर नहीं तोड़े हैं. नेक्स्ट कम्स the interrogative sentences. We have two kinds of interrogative sentences: positive interrogative and negative interrogative. Positive, in case of negative interrogative, we only use the not. Go for the examples. Have you ever seen Taj Mahal? क्या तुमने कभी ताज महल देखा है? Have you sold the car? क्या तुमने कार बेच दिया? Haven't you? Next come the negative interrogative. Haven't you bought new phone? क्या तुमने नई फोन नहीं खरीदी? Haven't you taken your lunch? क्या तुमने अपनी लंच नहीं खाया है? Haven't you done all this? क्या तुमने ये सब नहीं किया है? This is the theoretical basis. So how could we use the present perfect in our life? कैसे हम अपने अभी कैसे हम present perfect को अपने लाइफ में यूज कर सकते हैं? कैसे इस टेंस में अपने लाइफ में कोई भी सेंटेंस या किसी भी कम्युनिकेट कर सकते हैं? देख, जैसे कि अभी फेस्टिवल्स का सीजन चल रहा है, तो हम सब न्यू ड्रेस खरीद रहे हैं, न्यू इयररिंग्स खरीद रहे हैं. हम लड़कियों का तो यही चलता रहता है, शॉपिंग इज द मेन मोटो. सो अगर हम बोल रहे हैं कि हाँ मैंने खरीद लिया है, न्यू ड्रेस खरीद लिया है, अभी दशहरा आ रहा है ना, तो मैंने तो ड्रेस खरीद लिया है, अभी अभी खरीद चुका हूँ मैं ड्रेस. तो हम कैसे बोलेंगे? आई हैव बॉट न्यू ड्रेस, आई हैव बॉट न्यू इयररिंग्स, आई हैव बॉट सैंडल्स, आई हैव क्लीन माई होम. वैसे क्लीन करना मुझे अच्छा नहीं लगता, कभी कभी हेल्प कर देती हूँ. मम्मी और थोड़ा बहुत ज्यादा बीमार हो जाएगी ना, ऐसे इतने सारे काम करेंगे, तो मैं थोड़ा थोड़ा हेल्प कर देती हूँ. पर मेरे तो मेन मोटो शॉपिंग ही है. फेस्टिवल सीजन में मैं सिर्फ शॉपिंग ही करती हूँ. Any which way, we will that's all from the present perfect. Now let's throw light on our next topic. Perfect बनने की जर्नी शुरू कर दी, पर ऐसे ही तो हम जर्नी शुरू करने से तो परफेक्ट नहीं बन जाएंगे ना. हमें इस जर्नी को कंटिन्यू करना पड़ेगा, उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी, कंटिन्यू रखना पड़ेगा अपनी मेहनत को, तभी जाके हम परफेक्ट बन पाएंगे. सो लेट्स कंटिन्यू आवर जर्नी विथ प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस. Present perfect continuous. As we have to be perfect, so let's talk about present perfect continuous. Present perfect
Continuous is also called as present perfect progressive. As we are progressing in our journey, so it's progressive. It shows about the action which started in the past, which is started earlier, but still it is going on. The work is going on. अब फिर अगर वो काम पहले से शुरू हो चुका है, फिर भी वो काम अभी भी चल रहा है. This is the definition. We will next go for the uses. It is used to express long actions which is started in the past and still continuing to express the recent actions that have results now, clear evidences we have. Let's have a talk about positive sentences. He has been speaking since 4 p.m. वो 4 बजे से बोल रही है, मतलब 4 बजे उसका काम शुरू हो गया था, पर अभी खत्म नहीं हुआ है, वो काम अभी भी चल रहा है. पता नहीं कब खत्म होगा, पर हमें बिगनिंग का टाइम पता है, मतलब पास्ट में वो शुरू हो चुका है पर अभी भी चल रहा है. प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव का मीनिंग यही है. नेक्स्ट एग्जांपल इज आई हैव बीन स्टडीइंग फॉर 2 आवर्स. मैं 2 घंटे से पढ़ रहा हूँ. रानी हैज बीन डांसिंग फॉर 15 मिनट्स. रानी 15 मिनट से पढ़ रही है. रमेश हैज बीन लिविंग हियर सिंस 1997. रमेश यहाँ पे 1997 से रह रहा है. She has been waiting since last night. वो कल रात से यहाँ वेट कर रहा है. ये सब का मीनिंग है काम पहले से शुरू हो चुका है पर अभी तक चल रहा है. नेक्स्ट वी विल गो फॉर नेगेटिव सेंटेंसेस. They haven't been talking. वो बात नहीं कर रहे हैं. She has not been working. वो काम नहीं कर रही है. श्याम has not been dancing. श्याम डांस नहीं कर रहा है. You have been doing the work. You have not been doing the work. तुम ये काम नहीं कर रहे हो. Lisa has not been practicing English. Lisa English practice नहीं कर रही है. Next, we will go for the question sentence. So let's go for it. Have you been waiting for the job? क्या तुम अपने जॉब के लिए वेट कर रहे हो? Have you been talking for an hour? क्या तुम 2 घंटे से बात कर रहे हो? Have you been exercising? क्या तुम एक्सरसाइज कर रही हो? Hasn't she been working here for 3 years? क्या वो 3 सालों से यहाँ पे काम नहीं कर रही? Hasn't Nancy been taking medicine? क्या नांसी मेडिसिन नहीं ले रही? Okay, whatever. This is the present perfect progressive in the theoretical basis. Next, how could we use present perfect progressive in our life? How could I use the sentences in my life? So now I'm going to tell you how we can use present perfect progressive in our life. Now I am giving the presentation for which I have been preparing for a week. I have been preparing for a week. This sentence is also in present perfect progressive. I have been searching for the new things to add in the presentation. I have been thinking how to make it interesting. Likewise, we can use the sentences in our daily basis. That's all from my side. Hopefully, you guys enjoyed the session. Thank you for being such a beautiful listener. Thank you for supporting us. Now, you guys are open to ask questions to us. We will try our level best to answer your questions. So, get started. Thank you so much, Miss Geeta and Miss Ankita, for your wonderful workshop. Very nice. I would request all of you to observe the level of confidence that they have. They are still basic learners. They have started their journey just a few months back. And earlier when they came, it was quite challenging for them to speak even with a group of 2 or 3 people. But right now, it is marvelous that they are communicating in front of 20, 21 people. And this is just the beginning. The level of confidence, the body language, the smile, the determination that they showed, and the way they are explaining the concepts, it is really marvelous. So you could learn a lot. Of course, you could learn grammar from these 2 personalities. And since we are in the last day of Navratri, you could really experience the true power of a lady. So this is something which you could learn from her. आप इनसे सीख सकते हो कि lady में power क्या होती है. They showed their confidence. They
ज्यादातर लोग क्या होता है बोलते हैं दैट सर हमें इंग्लिश नहीं आती है, हम कैसे बोलेंगे, हमको वोकैब सीखना है, हमको ग्रामर सीखना है. माय गॉड, अगर आपके अंदर ऐसा कॉन्फिडेंस हो तो आप कुछ भी कर सकते हो. तो एट फर्स्ट ग्रामर, इंग्लिश, वोकैब ये सब नहीं सीखना है. पहले अच्छे से हमको कॉन्फिडेंटली अपने आप को प्रेजेंट करना सीखना है. सो कॉन्फिडेंस इज समथिंग विच इज रियली रिक्वायर्ड, and both of them showed both of them tried their level best to entertain you, to provide their valuable insights. Being a basic speaker, it is quite difficult for even a speaker to understand, and not they only understood but they are speaking, they are sharing their valuable insights. So this is something which you could learn from both of them: confidence, the way of speaking. So this is something which I request all of you to learn from them. Now to go ahead, at first, the channel is open. If you have any questions, you could ask Miss Geeta or Ankita. If you have any questions, you could unmute your audio. You could ask questions if you have any, because I do not have any, because I'm so much clear about the way they spoke. Yes, Miss Ghazala, I guess you want to ask something. Yeah, hi Arindam. Hello Geeta ma'am. And hello Ankita and everyone. And very good evening. I would like to ask a question. When we use interrogative negative questions, means that interrogative negative sentences, then like Geeta ma'am said, do not in the at the first level, like do not you go to school like this, means the proper not she told. I want to clarify this. When we use these interrogative negative sentences, so don't is preferable or do not, or we can means as I heard about don't you take tea. If we are using total complete word not, then it will be like this: do you not take tea? So is it so, or that is so? I just want to clarify this. Okay, all right. Thank you so much, Ms. Ghazala, for this wonderful question. And I hope each and everyone understood the question. So Ms. Ghazala wants to say or wants to ask that whether do not is correct or do plus subject plus not is correct. Ms. Ghazala, both of them are correct, provided when it comes to do not, we use it for formal communication, and when it comes to don't, we use it for informal communication. That is the only difference. Okay, sir. Yeah, that is the only difference. Okay, thank you. Thank you so much. Is there anybody else who wants to ask anything? Because I'm really proud. Seriously, the level of happiness that I have inside of me, I cannot even speak about it. Being a basic student, even when I was at this stage, I could not expect myself to speak so much. Now, Miss Geeta, I have one question. मेरा आपसे एक question है, and of course English से related नहीं है. This question is something else. Question ये है मेरा गीता जी कि इतना confidence कैसे आपके अंदर आया? How is it possible? Like throughout the conversation you are smiling. So कैसे आपके अंदर ये confidence आया और कितने अच्छे से आपने बताया? Like who is behind you? Who is helping you a lot? कौन है आपके इस success के पीछे? इतना अच्छे से आप बोल रहे हो, because I still remember that 2 months back when we spoke, you were so hesitant to speak in front of even me. And today you are speaking in front of 18 people. My God, from 2 to 18, such a huge leap. So I would like to know from you, Ms. Geeta, that how did this confidence came and how did this knowledge came inside of you? ये knowledge, ये confidence कैसे आया आपके अंदर? Yes, Geeta ji. सर इसका स्ट्रेस सिर्फ only one man in my life, sir, my husband, sir. Fantastic. Your husband. Amazing. Fantastic. So because of your husband, you are getting so much support and confidence, right? Amazing. And Miss Geeta, इतने अच्छे इंग्लिश के आपने नोट्स बनाए हैं, लेसन्स, इतना अच्छा एक्सप्लेनेशन कहाँ से सीखा आपने ये? Means I also need to learn from you, seriously. Sir, my mentor, sir, Miss Anita, sir, Arindam, sir.
Okay. Sir, answer, sir. Okay, okay, that's really fantastic. And Miss Geeta, what do you think जब हम smile करते हैं and when we use our body language? Do you think that body language is also very important when it comes to speaking? English के साथ साथ आपको लगता है कि body language भी बहुत जरूरी है, important है? Yes, sir. Yes, sir. Expression is most important, sir. Expression is most important. Okay, that's really great. So how's your experience speaking for the very first time in front of so many people? कैसा experience है? कैसा लग रहा है आपको? How are you feeling? Sir, I'm confident, sir. फर्स्ट टाइम किया है मैंने, पर मैं फुल कॉन्फिडेंट हूँ सर. मुझे बहुत अच्छा लगा आज. Very nice, fantastic. So this is the level of confidence which I want each and every single participant to have inside. This confidence will make sure that you will learn English speaking fluently. Knowledge is not going to help you. Your willingness is going to help you in English. To which my next question is to another participant, Miss Ankita. Since you speak so well, there's no doubt in it. आप इतना अच्छा बोलते हो. Continuously you kept on speaking. I thought that I am speaking with some native speaker. My God. So your fluency was continuous throughout the session. So I would like to know the reason that how do you speak in such a nice manner and what do you do? What do you follow throughout the day so that you can speak so well? Yes, sir. Sir, I have also started from very basic. When you called me first, very first time, you know how I am talking with you. I was talking with you. I was very nervous. I couldn't make a sentence properly even. But now when the classes are going on, Miss Geeta and Miss Anita ma'am, all are with us, and we guys are बहुत मेहनत करते हैं हम लोग. बात करते हैं वहाँ पे टेंस. पहले तो हमें कोई भी ग्रामर भी नहीं सिखाया जा रहा है. पहले हमें सिखाया जाता है कि हम कैसे अपने अंदर कॉन्फिडेंस को डेवलप करें. अगर हम कॉन्फिडेंस डेवलप करेंगे तभी जाके हमारी विनिंग पावर स्ट्रांग होगी और हम कुछ सीख पाएंगे. हमें लगेगा कि हाँ हम कर सकते हैं, तभी जाके हम कुछ सीखेंगे. अगर हमें लगेगा हम नहीं कर पा रहे, हम अभी नहीं कर पा रहे, हम कभी भी नहीं कर पाएंगे अगर हमें हमारे अंदर वो विलिंग पावर नहीं होगा. तो इसलिए पहले हमें वही सिखाया गया. मैम ने पहले हमें वही सिखाया. इवन हम रॉन्ग बोल रहे हैं फिर भी मैम ने हमें कभी नहीं टोका कि ये आपके पहले रॉन्ग हो. पहले आप बोलते हैं कि हाँ हाँ आप बहुत अच्छे बोल रहे हो, आप सब सही बोल रहे हो. फिर जब आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस आ रहा है कि हाँ मैं कुछ कर सकती हूँ, तब जाके आपको फिर रेक्टिफाई किया जाता है, यहाँ यहाँ आप गलत हो. फिर जाके ग्रामर तो अभी अभी शुरू है. फिर ग्रामर के बाद ही कुछ हम कर सकते हैं. हम सेंटेंस डेवलप ग्रामर से ही करेंगे, तभी तो फिर इस तरह से हमारी जर्नी कंटिन्यू हो रही है और हम सीख रहे हैं. Very Excuse me, nice. Yeah, excuse Miss. me, Yes. सर. इसमें मेरी बेटी को भी जाता है सर. उसने मेरे अंदर इतना विश्वास जगाया. अभी वो एंग्री हो गई, बोल रही मामा आपने मेरा नाम तो लिया ही नहीं. Okay. हाँ गीता जी, आपको उसका नाम भी लेना चाहते हैं. वो बहुत ही ज्यादा क्यूट है. Yes, yes. Okay. Very nice. Fantastic. Mr. Vinay actually wants to ask something. Yeah, Mr. Vinay, you are allowed to ask. Yeah, Mr. Vinay, can you hear us? I don't Your audio is not clear, Mr. Vinay. Can you write in the chat section? Sir. Yeah, your audio is not clear. Can you write in the chat section? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I can write. Yeah, because audio is actually breaking a lot. In between, if somebody, okay, Mr. Vinay is really glad. So Mr. Vinay is a teacher and he knows how important it is. So Mr. Vinay is also showing his gratitude. And before he asks question, because his question is about to come, Miss Ankita, my next question to you is that what do you do throughout the day for your English? Like since you have spoken so well, you have taught taught about present perfect and present perfect continuous fluently.
So like how, like what do you do? What is your daily ritual when it comes to English speaking? So the first thing is practice. We have to practice everything so that we could we learn we have so much knowledge about English, but we can't talk because of the practice. जैसे आपने वो इंग्लिश वाला स्पीकिंग सेशन में बोला था कि हमें नॉलेज गेन करने से कुछ नहीं होता, हमें वो प्रैक्टिस करना पड़ता है. जैसे एक चाइल्ड को साइकिल ऐसे चलाना है, ऐसे बोल देने से तो वो नहीं चला सकता, उसको पता है ऐसा चलाते हैं पर वो चला नहीं पाएगा क्योंकि उसको प्रैक्टिस नहीं है. वैसे ही हमें इंग्लिश बोलने के लिए प्रैक्टिस करना पड़ता है. मैं पहले तो इंग्लिश ऐसे बोलने के लिए कुछ वीडियोस देखती हूँ इंग्लिश का, किसी कोई भी स्पीकर का इंग्लिश वाला वीडियोस देखती हूँ, फिर उसका कुछ वोकैब्स निकाल के रखती हूँ, उसका मीनिंग भी लिखती हूँ. वो सब हम क्लास में भी डिस्कस करते हैं. वोकैब्स तो मैम भी करवाती हैं, हम सब 5-5 वोकैब्स हर रोज करते हैं. ऐसे कॉन्फिडेंस आ जाता है ना, तो फिर हम कुछ भी बोल सकते हैं. वो Absolutely. सेंटेंस फॉर्मिंग भी हो रहा है अभी धीरे धीरे. Outstanding, outstanding. So both of them are really doing so well that I am so glad to have both of them. And I would like all of you, whether you are a basic, intermediate, or an advanced English speaker, I would like all of you to learn this mindset. पहले mindset सीखना है. At first we need to set our mind. Then only English will come inside our mind. Okay, so that is something which you really need to learn from both of them. That पहले willingness होना चाहिए. Well filled, I always say to my students that well filled mind नहीं बनना है, well formed बनना है. So you have to form your mind at first, that you are willing to put all the hard work to make sure that you speak English fluently. And then later on, actually you will be speaking. And if I talk about Miss Geeta, Miss Ankita, they are regular with their sessions. They never miss out on any sessions. They have a disciplined approach. They are serious towards it. That's why they are performing so well. Very nice. And Mr. Vinay has written that okay, so Mr. Vinay has written that he is very much happy with the presentation and he doesn't have any question because he is very much clear about the concepts being taught. Thank you so much, Mr. Vinay, so for your valuable comment. And Miss Geeta and Ankita, at first, before we conclude the session, I would like both of you to share something, to share a piece of message or note, so that they could also, you know, take the lesson from you. कोई भी एक message जो आप उनको share करना चाहते हो, so that they too can be in your place and speak like you and present like you. Let's start with Miss Geeta at first. Miss Geeta, any final message which you would like to give? And besides, I would also like you to thank everybody because they took their time to listen to all of you. बिना audience के speaker का कोई importance नहीं है. So they took their time to come to you. So thank them, and I would like to know from you any final message which you would like to share with them so that even they could also become a fluent English speaker. Yes, Miss Geeta. Yes, sir. मैं यही कहूंगी कि कॉन्फिडेंस और प्रैक्टिस आपको कहीं भी ले जा सकती है. Wow, fantastic. Confidence or practice आपको कहीं भी ले जा सकती है. I guess if you follow even these two steps, these are like two wheels of a bicycle. अगर यही दो आपने कर लिया ना बस, you do not need to worry about anything. Very nice, Miss Geeta. Very nice. Thank you. And what about you, Miss Ankita? Any last piece of note for all of them? Yes, sir. First of all, we have to believe in ourselves that we can do everything. We can do whatever we want. Because if we don't believe in ourselves, then who else will believe? So, first of all, believe in yourself. Practice everything. Whatever you want to do, practice. Practice and then willpower. Okay. These three things can help you in every situation. In any problem, you can be helped by these three things. And thank you for being such a good listener. Thank you so much for being disciplined. And thank you so much for supporting us. Thank you. That's really great. So thank you so much, Miss Geeta and Ankita, for coming and sharing your valuable points. And before we conclude this session, I would like to tell you
that during our childhood we were taught one thing. Childhood में एक चीज हम लोगों को बताया गया था, that thing is God help those who help themselves. God helps those who help themselves. गॉड उन्हीं की हेल्प करता है जो खुद की हेल्प करते हैं. सो खुद की हेल्प कब करोगे आप? जब आप इनिशिएटिव लोगे, व्हेन यू विल बिकम एन एक्शन टेकर एंड यू स्पीक. सो स्टार्ट स्पीकिंग. So this is the first and most important lesson which you could learn. And the second most important thing which we learned during our childhood days is that कर्म करो फल मिलेगा. We heard a lot about it, right? So keep on working in your English fluency. Keep on practicing, keep on speaking with as many people as possible. If you make one accountability partner means with whom you could connect for at least 5 to 10 minutes in a day, where you would be sharing your thoughts with each other. It will help you to practice and be consistent in English. And always remember the last lesson which I would like to tell before concluding, that always fix one goal, make strategy, and do not give up until you achieve it. पहले goal बनाओ आप लोग. Goal is not other than English, of course, but in your life as well. Whatever you do, at first make one goal and have a laser sharp focus. सिर्फ focus नहीं करना है, laser sharp. जैसा आपने देखा होगा that if you focus the rays of sunlight using magnifying glass on a piece of paper, even it burns. Sunlight एक पेपर को नहीं जला सकती, लेकिन एक मैग्नीफाइंग ग्लास क्या करता है? सनलाइट को फोकस कर देता है एक पेज पे, और वो जो लेजर है वो पूरे पेज को जला देती है. सेम थिंग इज विथ यू एज वेल. Try to remain focused in whatever you do. If you really want to learn English, focused on each and every concept which is being told in the session. Work on your feedback, and definitely very soon you will be also speaking like Miss Geeta and Ankita. आप लोग भी मिस गीता और अंकिता की तरह बहुत जल्दी इसी प्लेटफॉर्म पे सबके सामने आके बात करना शुरू कर दोगे. So thank you so much once again to all of you at first that you took your time for the session and came. Now next session, if I talk about, so on the next weekend we are going to have a wonderful session with one of the most amazing speaker and ladies which we have, and that is none other than Miss Mayanka. So she is one of our champion speaker. If you could listen to her, you will be baffled, because when it comes to speaking, people look up to her, and she is also serving in the central government as a senior audit officer. So think of it, the knowledge, the amount of knowledge that you could learn from her, and she is an advanced speaker, and she also would love to share her valuable insights on the coming weekend. So right now the ladies' power is going on. Because of Navratra, of course, we need to give special preferences to ladies. So please keep on learning. Please keep on practicing. And always remember, all of you are awesome. Thank you so much, everyone. God bless you. Thank you so much, Miss Geeta and Ankita, for your wonderful performance. Thank you, Arindam sir. Actually, today's workshop was also seen by my daughter. She was also there. So I took this time out of my schedule, and I just think of like today's workshop I will definitely do, because my daughter was also there and she is also very happy after listening to these great speakers. So thank you so much, ma'am. And thank you, Arindam sir, and everyone. Thank you. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you so much, Miss Geeta. You made our day. This statement made our day. Yeah, she is the lady who always praises people who really deserve it. Very nice. Thank you so much, Miss Ghazala, and thank you so much, everyone, for your wonderful patience and wonderful appearance, because your patience means a lot. So till then, we are signing out. We are going to meet again on the next weekend. If you really feel that the value is being imparted, try to join the next workshop too. Till then, this side English Time signing out. Bye. Take care. God bless you.